na juče. Sam si smirio dole!
Korekcija 1. Idi Lovro! Vidi je, bravo Vjeko! Kako te zaobiđe? Bravo! Matija! Tako je! Matija, ne izgubi tu loptu! Evo si dalje. Nema veze, sen, igraj dalje! Tako, dalje, igraj se, Vjeko! Evo je! Ne kasno, stara! Ajmo, bravo! Dalje, tako, dalje! Primi se Stefan, stara! Bravo, Vjeko! Probaj! Dobro, Vjeko, dobro! Vidite tu odbijenu! Našo, osiguraj, Našo! Di! Bravo! Vjeko! Bravo, Aco! Idi! Bravo! Može, Matija, može! Evo je! Bravo Matija, bravo Lovro! Nema veze Lovro, igraj dalje! Pazi, čekaj ga! Bravo Lovro! Ajmo dalje, okreni se, igraj! Vjeko, skupljaj se, Vjeko, Matija! Uzmi! Bravo Lovro! Ajmo Zola, tako je, Ajde još! Bravo! Vidi Vjeku! Daj mu potvoriti. Tako. Uzmi. Bravo Matija! Bravo Vjeko!
Bravo, Vjeko! Ajmo, Matija, ajmo, Matija! Daj, nemoj komplicirati. Bravo, Tuda. Evo je. Daće. Može. Matija! Matija! Čekaj, stani! Idi se, probaj, samo ne. Evo ti Marko, pazi Marko na offside. Ali tam ćemo i biti. Bravo. Bravo, Matija. Jebem. Bravo. Bravo. Koji dobar ubijan. Ajmo.
Matija. Bravo, Vjeko! Marko! Ajmo ću. Evo je Vjeko. Bravo! Bravo, idi! Prema Jandrasu! Našo, može, našo! Široko! Bravo, Matija! Evo ide! 3-1-2! Prvo! Gore! Našo! Daj dođi bliže! Zadnji odmah. Druga Vinko! Ajde, Rašo! Igre samo pametno. Naš aut, Gorna. Imamo jedan. Samo smijeni. Nije ljepši od tebe. Može. Duda. Ne. Šta je ovo? Dođenja, tako, bravo. Ajmo! I ovaj tu simulirao taj faul bez veze. Može drugo, ej! Da, tu! Dobra. Odimo po loptu, traži loptu. Dobra. Bravo Marko, još čvršće Marko! Ješi! Ajmo mali, skače, stisni ga! Bravo, Rašo, bravo, Matija! Matija, ne gledamo, Matija! Bravo, još! Igraj! Evo je. Izađi! Skora! Kreni ga! Našo, čvršće, vidiš da nije ciljalo. Da, može. Možemo priti gol samo. Čvrsto. Do kraja! Petu! Bravo! Bravo! Golu!
jednom. Da čujem sve od početka. A? Bravo, bravo, bravo. Taktički vrhunski. Kako si ovo izveo, majke. Naravno. Bravo. Sve za tim. Bravo. Bravo. Hvala. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, dečki, bravo. Još jednom. Matija, bravo. Tebi još jednom. O, mali. Jesi ti igrao? Jesi ti bio unutra? A ne znam, ne može igrati za zidaje. Jesi ti nešto je